Certo. E il bastardino qui, capito? Traffico, corre, se ne va, mo vediamo la prossima.